umfi uZimkhitha Sakhela ubenama-28 eminyaka obudala nobephangela eGqeberha ugagene nokufa emva kokusabela imfonomfono yeselula ngomhla wesi-3 ku-April. Kuthe kwakuqengqeleka iintsuku engabuyi, umama wakhe waqhagamshelana namapolisa ukuya kumchaza njengolahlekileyo. Phofu wayibona indoda eyayimbize ngomnxeba imlinde eqelele, kodwa wacinga ukuba ngumntu amaziyo. uZimkhitha into enzekileyo ufumene i-call ifowuni sasilele phaa ngolesithathu sesilengqile yakaringa ngekathathu waphuma uZimkhitha esabela i-call zamqonda uba lo mntu undawoni ndihlala mosifutshane ne-taxi rank near car wash. So waphuma uZimkhitha ephumayo uZimkhitha elandela intombi yakhe indalo ndalandelela ngelo xesha ke mna ke xa ndibuza Zimkhitha uthetha nabani yaphi wathi mama ndakhe ndamlinda kancinci ndangena endlini uba ndinxiba izihlangu uba ndinganxiba ngahlangu. Xa ndibuya uZimkhitha ephume ngapha kweyadi. Ufunyenwe umzimba wakhe othe wangqongqa sele usonakala ze waqhushekwa kumadlaka ekhaya lakhe eGood Hope edutywa. Namhlanje kubanjwe inkonzo yokumkhapha ibihlaba umxhelo nokhilo like. Usodolophu kumasipala uMbashe uthi ukutsala ngaxhadi linye kungalikhubalo ukuphelisa ulwamvila lwempatho gadalala ngakwabasetyhini. Zininzi izinto esinazo, izi-structures ezikhoyo zikarhulumente zibe khona nezokuhlala. Le nto endiqonda uba ekufuneka siyenzile kukuziqinisa noba siqinisekise into yobana kukhona ukunxibelelana phakathi kwazo ukwenzela uba umsebenzi esiwenzayo ukwazi uba nemiphumela ekhawulezileyo nebonakalayo. Amapolisa asaphanda ukanti uZimkhitha ngumafungwashe oshiya ngasemva umntwana wakhe, umnakwabo nomama wakhe. Ngokwengxelo ka-2022 yeBhunga loPhando loMzantsi Afrika, iMpuma Koloni phala phambili ngeziganeko zokuxhatshazwa kwamanina de abulawe ngokungenalusini maxa wambi njengoko kwenzekile kuZimkhitha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGood Hope edutywa.